equalizer bantuk caan na kan pek zong kan i lawm ti kha kan chim ka duh i rianrang in kan caan kan kal ko lai. Zahan nai te ah khan Malaysia siseh cucun Kawlram tiang zong kha cikhat te na va tlung ta ka te ti ah khan kan thei te. BCI website i kan hmuh ning ah khan cun Chin refugee ti mu Malaysia, India ummi ca i advocacy project bantukin na tlung ti a kan theih tikah kha kong kha zeiti deuh in thla na na tlun timi kha fiang lo na kan chim kho hnga. Tu bantuk caan ah CCN nih can pek in biapi tiah ruahmi Chin Refugee Advocacy Project kong ah biaruahnak can kan hmuh caah kai lawm. Tunai te kan va tlungmi Malaysia le Kawlram kan va kalmi pahnih i kan kal. Pakhatnak cun Chin Refugee Advocacy Project kan ti. Malaysia ah a tang rihmi ralzam hna in a phi kawl le zeititanan a phi kan bawm khawh lai tiah kan va kal. Cun a pahnihnak cu Kawlram cozah a thar he kan miphun Chin miphun siseh cun Kawlrampi huap in zeithlarel kan ṭuanṭi lai tiah kan kal. Cu pahnih cu kan kal chan a si. Si atu na tlangtar bantuk khan Chin Refugee Advocacy Project a si tikah Malaysia khan te zei bantuk ceihmainak maw i suainuainak le zeitindah kar kan hlan ah a ṭha lai hei ti bantuk CRC zong an um, cucun UNHCR zong an um, cu a dangdang rianṭuanmi bu tete an um tik cucun anmah khika i ummi refugee family taktak zong he teh zeitindah ai ton biaruahnak nan va nei ma? Si kan nei. I pakhatnak ah mah Chin Refugee Advocacy Project kan timi hi kan hnu kum i kan ra thawk cang. A ruang cu kan hnu a luan ciami kum 20 thawk in thonghnih le zakua le sawmkua ti ko hna usih law ralzam kan kal thawk in Malaysia kan phan, India kan phan, cun ramdang Thailand zongah dah phanmi kan um, cun ram thumnak zongah tlawmte phanmi kan um. In US nih hin thonghnih le kum ruk in P2 category an timi resettlement ram thumnak ka kalnak nawl an rak ka pek. Cuticun thonghnih le kum 12 13 tiang ti ko si law tluang tein ram thumnak ah kal lengmang kan rak si. Sihmanhsehlaw US cozah siseh international community nih hin thonghnih le kum 13 e khin policy tlawmte ai thlengmi a um. Cucun kan ram chung i nainga hi ai thleng ni kong ah siseh, cun kan miphun an lakmi a tam pa cang ko tiah ruat ruangah siseh, duhning i Malaysia i ralzam hna khin ka lak ti lo. E cu tikah harnak tampi kan tong. Atu ah hi Chin refugee thong 50 reng lo kan um rih. Cuka ahcun refugee tiin refugee a ngami khin thong hra hlei kan um men. Cun asylum seekers tiah ruatmi khi thau 20 hlei kan um. Cun thau hra hlei thau 20 dengmang khin atu tiang in refugee asiloah asylum seekers tiah recognize a ti hna piu lomi kan si. Cu hna cun Atu kha a ti hmat piu lomi kha zeizat tluk hrawng ah? Thau 20 dengmang kan si. Thong 20. A zate thau 50 renglo kan si. I cucun a fawinak ke chim ahcun mi tlawmte kan si lo. Chin mipi huapi kan zoh si ahcun Chin mipi cun kan ruat a si ahcun tei sung nga lo tei tei nga lo kan si. Tei nga lo kan si i a fawinak ke chim ahcun zakhat ah pahra kan si. Thau sung ahcun. Cucu mi tlawmte kan si lo. I hmai maw kan kal lai, Malaysia maw kan tang lai, kan kir lai maw timi fiang lo i lungrethei ngai in a um. I cu bantuk dirhmun kan si tikah kan hnu i rian a rak ṭuan tawn i bawmchanmi kan hawile ṭha kan Chinmi chung zongah siseh, tam deuh nih cun ram chung i ai thlengmi naingai yi piupi piang le yi kan ti lai in maka ah khin kan i tel. tel deuh cang caan kan pek deuh. Cutikah khika ah khi duhning i caan kan pek lo kan ruat kho ti lo. Mah lio te ahcun harnak phunphun kan ton, tlaikhi kan ton. Cun tlaikhi kan ton hnu ah duhning in kan hnulei bantukin UNHCR nih a bawmh kho ti hna lo. Malaysia cozah nih le kan hnulei bantukin kan ralzam pawl kha ralzam tiah a ti hna duh hna lo. Cutikah forced repatriation kan ti lai ma kua ṭhan lengmang khi kan si. Cu bantuk dirhmun kan phanh tikah mi tampi kan community chung in harnak kan ton. Fawinak i chim ahcun kan vaivuak kan lungre thei cun mah le mah nunnak a lakmi zong kan tlawm ti lo. Cucu dirhmun cu a si caah kan hnu kum i kan ra thawk. Tukum ah pehzul ṭha ding i kan i ruat lio te ah ICC an timi Independent Chin Community Committee an timi SCR, CRC le a dang organization Chin vialte huap i an tuahmi nih khin an ka sawm. Cuti cu kan va kal. Kan va phanh tikah kan tonmi hna cu a pakhatnak ah Chin community khika in kan ralzaam hna bawmmi hna an si. CRC, CRC ah Falam, Mizo, CRC le SCR cu tam deuh cu kanmah Hakha Lai kan si. Cun Matu lei kan um, cun Dai lei kan um, Tidim lei zong kan um. Kan zate huape khi a tuahmi ICC he kan i ton. Cun kanmah an ka zohkhenhtu UNHCR he kan i ton, UNHCR lutlai he. Cun kan refugee ralzam tampi kan i ton hna. Pumpak i siseh, cun chungkhar le cun community te deuh tiah Kuala Lumpur ah kan i ton bantukin Cameron Highland timi kan ralzam hna nih rian an ṭuannak hmun zong ah kan leng hna. I a ruang kan i tonmi cun zeithla kan har i zei bantuk dirhmun thla kan si. Cun kan ruannak kan lungput Kawlram lei kir kan i tim maw, hika maw um kan i tim, ram thumnak ah maw kan kal duh timi fiang te i thei kan duh caah a si. And cuticun kan i ton hnu ah kan i timmi cu ma kan mi vialte khin report i tuah i advocacy international community Kawlram cozah siseh, Malaysia cozah siseh, UNHCR siseh, cun USA cozah siseh, zate sinah phanpi in mah cu ti cu zei hi thla a phi taktak a si atu kan dirhmun kan sin hi zohchih in zei hi thla hi vialte Chinmi thau 50 le Kawlram i a rami Tainda Lune Supo vialte kawm i tatei le nga tau tei hni le a cheu vialte caah hi lampi kan kawl hna lai timi a phi kawl ding in kan kalmi a si. Si kha bantuk local i refugee agency pawl kan ti la cu kha pawl zong tampi nan ton. Cucun UNHCR he zong kan i tong na van ti tikah khan UNHCR zong hi atu hi kanmah Burma refugee kong ah hin anmah zong hi ṭuanchung tampi an nei ve ti ko sih. Tampi risasa kan tuah ve lai tiah ka zumh. Atu kan sining taktak he. I cucun a cheu cu nikum zeitik maw si luan cia cang kum thum hrawng ma si Hakha zong ah UNHCR office hna an rak phun thul hei ti bantuk kha kan rak theih. I biatak tein kan konglam hi research an tuah ve tikah kha kong ah khan teh anmah i research tuahmi cun atu lawlaw se kanmah Chinmi i kan dirhmun taktak timi pawl ah khan zei bantuk thla anmah nih a kan hmuh ning si cun zei pawl te dah khi a conflict mi maw a piahtana mi tete ti pawl khi anmah lei in an hmurka chuak mi maw? UNHCR nih hin ralzam caah a phi kawl tikah a phi pathum um. Cucu ramlei ma lungduh i kir ṭhannak voluntary repatriation cun ram hninnak ah um khawhnak local integration cun ram thumnak ah kal khawhnak third country resettlement tiah a phi kawl lengmang a si. E a hmasa bik ah chim ka duh tami cu atu kan kalmi le advocacy rian kan lutmi hi kan ram ah um rihmi Chin miphun hna khi ra chuak hna sehlaw refugee ra hal hna sehlaw timi khi pakhat mah aa tel lo. Lamchiu ah ummi khi zingtin ah a phi kan kawl lai timi a si. E cu a phi pathum ahcun pakhatnak zoh tuah usih. Kan ram ah lungtu i kan kir ṭhan kho maw timi kan zoh tuah lai. Mah kir ṭhan khawhnak ding caah thil pathum a um a hau. A pakhatnak ah security timi lo chu i himnak a um a hau. Cu himnak cu upade aya a si bantuk in နိုင်ငံတော်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ constitution ah um hrimhrim a hau. Atu a um maw? A um lo. Zeiruang ah dah um lo ti a kan chim khawh. Atu Kawlram nih a hmangmi ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ cun 2008 thong hi le kum riat i ra tuahmi ralkap nih a ra tuahmi a si. Cuka ah kan zoh tikah a biapimi ministry pathum Borders, Defense le Home Affairs Ministry pathum ah khin anmah nih an tlai dih hna. I cu ministry pathum nih cu lochu yi timi security palik siseh cun ralkap siseh cun immigration siseh anmah nih khin an tlai dih hna. I cun ministry pathum khi cozah nih khi comment a ngah lo. Cutikah a fawinak i chim ahcun security kong ah khin zakhat a zakhat anmah nih an tlai i veto an an ngei tinak si. Cucaah cun security Dokha tein a kir tikah security kan pek kho maw timi government cozah nih chim hmanh ah khi man chim i kha a dik lo tiah chim khawh si. A pahnihnak kan kir ṭhan a si ahcun social economic arrangement an timi resettlement an tuah tikah a herhmi thudirnak cun umnak hmun cun rian le lo ngei hau. Cun IT sok ṭhan tikah kan ram ah cun hmapuṭi kan ti ma zong ṭha te an ngah ṭhan a hau. Cu vialte cu um maw a um lo. Tahchunhnak ka naite tampi thonginn an chuak hna an tlung ṭhan tikah ahohmah nih a bawmchan ding men an um lo. Khoika ah thlan va kal lai, khoika inn le lo ah thlan um lai, zei rawl thlan ei lai in zeitin ah idea sok ṭhan lai timi system put in place pakhat mah um lo. Cucaah cun a pahnihnak zong um lo. Cun a pathumnak i a biapi bikmi cun ma lungtho te i lungduh in thim a hau. Ka kir duh tiah voluntary decision a hau. Hi atu ralzaam pawl vialte khi kan hal hna tikah a tam deuh cun ahohmanh nih an kir duh hna lo. Ahohmanh khi ka kir duh ti a chim i kan um lo. Cucaah cun mah thil pathum hi pakhat mah um lo in a si caah mah lungduh i ram ah kan ram ah kir ṭhan ding timi volunteer repatriation cu a si kho rih lo. Cuti si ah zei ruangah thlah President Thein Sein chan lio si seh atu tiang in mah khi kir ke u law tiah kan au khawh zei ruangah thlah kan au timi khi biahalnak a um. Mah khi khi ṭha khi fiang tein chim ko ahcun ngaingai ti ahcun President Thein Sein chan lio in an rak chimmi khi နိုင်ငံတကာ ah an hmai an piah duh ruangah pakhat နိုင်ငံရေး si politics pakhat si. Politics si. Technically, legally already rih lo, socially is already rih lo. Cucaah cun Catholic chim ahcun mah khi chim awk lomi khi an chim. Irresponsible ti ko si law. Atu kan timi cu atu cozah nih cu mah kha ṭha tein a si khawh ahcun publicly a si lo hmanh ah internally cun admit tuah in mah hi kan i ready rih lo timi khi ti hman piu hau timi khi atu cozah he Kawlram cozah he kan i ton tik zong ah kan chimmi a si. Pahnihnak phi kan zoh tikah Malaysia kan um kho lai maw? Khua kan sa kho lai maw? Kan sa kho lo. Malaysia cozah nih aa tlaimi policy cu hika kan ram ah nan um kho lo, ram thumnak ah nan kal lai maw asilo nan kir ṭhan lai maw? Cucu lampi si. Sinain hika kan ram ahcun caan sau kan siang lo timi a sing zungzal. Cuti a si ahcun a pathumnak Thakhanṭu resettlement lawng te a tang. E Thakhanṭu resettlement cu te kan zate kan kal kho lai maw? Kan zate kan kal kho men lai lo. Fiang te chim ko usih law. A kal khomi kan kal lai. A kal kho lomi ai tangmi zong kan um ko lai. Cun ram kan ram ah kir ṭhan ding i mah le mah ai thimmi cun atu i upadi nih khan a pek rih lo hmanh ah khan a kirmi zong cu kan um kho men ko. Sihmanhsehlaw mah thil pathum vialte kha kan kawl a hau. I ram thumnak ah atu ah zeiruangah thla lampi um rih ko tiah kan ti ti si ahcun ram thumnak ah zeiruangah thla lampi kha zate on lo hmanh ah a um rih hau ko tiah kan ti si ahcun a pakhatnak ah Australia le Norway nih a zeimaw zat tlawmte tlawmte cu lak ko lai tiah kan zumh. Cun Canada zong nih tlawmte lak lai tiah kan zumh. Cun USA zong nih khan a zate tampi kan hnu kum lei i kan lak tawn bantuk cu kan lak khawh lai lo. Thonghnih le kum hlei kum hra tiang i a tanglei pawl khi P2 category ah kan chia lai tiah thonghnih le kum 12 an rak chim cang. I atu ahcun mah i thonghnih le kum hlei kum hra tang i a tangmi pawl kha P2 ah kan lak lai i cun thonghnih le kum 11 le 12 pawl kha P1 an timi individual case basis i lakmi pawl khi an lak thiamthiam hna lai. Cun P2 timi nuva maw, fale maw, nu le pa maw tiah hika i family reunion timi ah khin a zeimawzat man ra thiamthiam hna lai. Cu tikah cun a zeimawzat cun kan ra chuak peng rih ko lai tinak khi a si. Sihmanhsehlaw a zeimawzat ti lawng hmanh kha za loin kanmah duhmi cun khika lampi ah lamcheu ah a tangmi khi cun a si khawh ahcun rak ka la rih ko u timi khi kan aw an le advocacy kan lutmi cu si. Ti si ahcun point pakhat te ah a bik in Malaysia refugee kanmah Chin refugee hi a luancia cangmi kum khat le cheu kum hnih hrawng hin tatkhan ṭhi kalmi an tlawm chin lengmang. Hihi te zeiruang bik ah thla si hnga? Kawlram politic maw si maw cucun UNHCR nih zeitindah a thlen maw silo sile tat country pawl nih zeitindah an welcome ning a ṭhat rua lo maw si timi thil zeitindah a can ning si hnga? An reject mi hna a tam khun hei ti bantuk, an kat hna an chuh ṭhan hna hei ti bantuk, a chen i ṭha lo chin lengmang hei ti ko sih. A hmaan bantuk khan khakha te zei bantuk effect ruang deuh a si hnga? Thil pahnih zoh khawh si. Kan ram ram chungah thil ai thlengmi democracy lei i lam kan kalmi ruangah pakhat. Cun a pahnihnak ah international community an policy ruangah a si ve. E, mah an policy kha kan ram chungah a cangmi he kha zupai policy an chia bantukin mah lawngte kha si loin vawleicung pumpulungpi in refugee global issue kan ti lai i khoika thla ah an har deuh, khoika thla bawm a har deuh timi Zomi ah khi a zate i zohchih in policy khi tuah a si. In kan ram chung i zohchin in policy an tuah tikah kan theih bantuk i thawng le kum hra ah khin election rak tuah a si. Kan na tuah hnu ah khi kum hnih tiang khi thleng lo in amah ning te i khin ra tuah rih thong hnih le kum 12 tiang khin. Kum 13 ah khin tlawmte an thleng. Cun an thlengmi cu zeiruang ah thla si ti si ahcun a lunciami cozah nih khan international community le Malaysia cozah sinah khin democracy kan si cang. Anmah hi dokhate an si ti lo. Chin ralzam pawl zong ralzam taktak an si ti lo. An rak kir kho cang tiah an ti hna. Cucun Malaysia sinah Taya i an chim bantukin Ambassador Kawlram nih ta amah pawl an thlami vialte sinah khin mah khi policy an kalpi hna. International community vialte ram vialte khan chimter hna. Cucu a dik lo tiah kanmah nih cu kan ti. Zei ruangah ti si ah cu tuan deuh kan chim ruangah kha si. Cun constitution a si. Cun democracy a tuinsang daw la si ti lawng si rih. Democracy taktak kan phan rih lo. Atu ah amyotha pian amyotha yin jia si yi amyotha pian le yin jia si yi ngi chai la si kan ti lai maw? Cuka ahcun kan kal lio si. National Reconciliation and Peace Process timi lansi ah lampi ah kan kal lio si. E cucu democracy kan hmu cang ti na si lo. Mah kha kan i fiang a hau. E atu ah Tainda le na kai phuaisi le Kawlram ralkap karlak ah thil a cangmi khi kan zoh tikah ngai ti ahcun khi President Thein Sein le Pu Tan Shwe chan i ral tho nak in hmanh khin tam deuh tho. Atu ah khin Kachin ram ah kan zoh ah, Shan ram ah kan zoh ah, Rakhine ram ah kan zoh ah ral a thomi khi a tam. E constitution a ya e fundamental kan timi ah khin ai thlengmi a um rih lo hmanh ah hnu ah khin pin ah khin ral a thomi khi a um rih. Cun a pahnihnak ah religious freedoms kan zoh tikah US cozah lilak hman khi kan ram cun country of concern Religions Commission, US Commission on Religious Freedom nih a chia rih. E cun kan ram zong ah khin atu peace process ah sai kan tuah lai timi pawl China le nih ka phuaisi pawl vialte khi kan zoh tikah a cheu hmanh in sai kan thut rih lo. Nationwide ceasefire agreement ah khi kan i tel kho rih lo. Cun thazik kip ah zei thla cang lai timi kan thei fawn lo. Cucu CNF lungput cu si. CNF upa te he zong kan i ruah cang. Thazi zei thla cang lai timi kan thei lo. Ahohmah nih amah kha cu kan pe ngam lo tiah an ti. E cucu UNHCR zong nih fiang te an thei a hau. US cozah zong nih an thei a hau. International community zong nih an thei a hau. Cu Malaysia cozah zong nih an thei a hau. Cun kanmah Kawlram cozah zong nih khi a ti hma kan piu a hau. Cuti si ahcun dokha te nan si ti lo. Nan zaten nan ra kir khol ca ti a fawi te i chim i kha an chim lai lo. Kan rian cun tu advocacy rian cu mah kha kha pakhat a si. Mah stakeholders vialte kha mah kha fiang te i fiang usih timi a si. Atu na van chim ve bantuk khan international community siseh, refugee agency pawl UNHCR zong si hna seh, cucun atu bantuk Kawlram cozah nih ram ah thleng ko, refugee an si ti lo rak kir cang hna ti kha international community ah tampi a cawng i a cang a chim cang kan ti lai cu. A hmaan lomi an chimmi pawl kha teh kanmah nih teh thil a sining taktak kha reality kha mu kan chim ve ding kha teh zeitindah action kan lak hnga tiah na ruah? Kan zate i mah kha kha responsibility ṭuanvo kan nei. Fiang te i kan chim ko hna. Anmah Kawlram cozah sin zong ah khi kan i ton hna i constructive honest discussion kan ti lai. E taktak ahcun anmah politics i play-nak i khan kan miphun khi ka ṭainda lunesi pawl vialte tatei nga tau kan um rih Chin miphun nga tau thawsung nga kan um i mah pawl kha at risk dirhmun ah kan chiah. Duhtawk i tlai i duhtawk i phaisa cu hna duhtawk in duh ni i tuah khawh dih dirhmun ah kan chiah. Kan bia chim i responsible bia si lo ruangah. Mah kha kha ṭha te kan ruah ko hna mah hi hi ruah ṭhan u law. International community zong ah acknowledgement admit tuah ko hna u kan i ready rih lo timi khi. Zeicahtiah atu dokhate pawl cu dokhate an simi cu ram kum tampi ah ralkap cozah chia nih anmah kuke letche ruangah tu thil a cangmi a si. Mah cucu tima kan piu a hau. E tu hnu ah zeithla piakna kan phisi lai. Lawlaw se caah lawng si lo i hi si caah long term caah kan phisi lai timi tu hi kan zate kan ruahṭi hau. E latalawpi ama he ti siseh te ti phun a si lo ma thil hi. Ṭha te i plan i fundamental simi te cia i kalpi ding thim a si timi khi kan chim. I cucu kan zate ṭuanvo si i kanmah Chinmi upa te lila kan zate zong ah mah cu common understanding i kan chia a ṭha tiah kan ruah. I kanmah chung i rianṭuantu organization siseh, pumpak siseh, Khrihfabu siseh, cun kan zate i mah kha kha kan ruan i siseh law, cu Chin State cozah zong siseh, mah kha kha kan ruan i siseh law, mah kan ruan i kha kan hmu ni le kan duh ni khan international community le US cozah zong nih an ka theih tikah mah ni i khan a tam deuh cu ka ti kha thil ka ko le kanmah kan common understanding le kan duhmi cung khan a phi a um timi kha kan zate i khan kai selaw timi kha kan duhmi si. Si pakhat te kha khan va chap ka duhmi cu tingsing a cozah lo khan atu bantukin international in thawng a thanh tikah rak kir cang hna ti tiang zong khan ṭha tein chim lengmang si. I atu NLD cozah Daw Suh a rak kai zei lo ah hin teh atu zahan nai zong khan nan vai i tong i cucu teh anmah nih teh tin dah nam anmah lei i lungthiang te an i lehmi kha. Atu tiang ah cun anmah nih khin international community ah khin an rak kir khawh ca rak kir ti hna seh ti i khin kan hnulei bantuk hi an au tuk lo. Au tuk lo. An au lo hmanh ah khin an rak kir duh ahcun an him ko lai timi cu an chim. Sihmanhsehlaw mah cun a dik lo. Tuan deuh kan chim caah an him lai timi kha anmah nih an chim kho lo. Zeicahtiah ralkap khan mah nih an uk kho hna lo. Pi Ṭheng Wun ci zon mah nih an uk kho hna lo. Border hi ya zon mah nih an uk kho hna lo. Cucaah cun an chimmi kha hman lo. E thil ummi cun anmah karlak zong ah khi concession ralkap he khi zeimawzat negotiate an tuah lio si tikah bia khi fakpi thil a simi khi chim zaw khi an ngam tuk lo timi kan thei pah ko. Sihmanhsehlaw anmah zong an i ralri ko. E rakil di u ti kha an chim ngam ve lo kha le responsibility kan nei timi khan i fiang tikah cu tikah Thai cozah he siseh Malaysia cozah he siseh zeiti pusa na rian kan ṭuan lai i ID hna maw thupiak i khika rianṭuan nan nawl tu khi pek hna i timi khi zeimawzat atu khi an i zuam lo si. I kan hnu kum ah kha kan kal i June thla ah khan Daw Aung San Suu Kyi State Council ah office ah kan ṭihpiami cun mah hi hin Kawlram cozah high level in Malaysia cozah he i tong biaruah a haumi thil a si. Long term ca yishi caah a phi kan kawl lio ah hin him te i immediate need protection nih a her caah mah khi khi rak ka zohpiak chun rih ko u him te i rak ka zohpiak chun rih ko u timi khi hmasa i nawl a hau. Cu hnu ah cun long term solution timi caan sau tiang i a phi kha kan kawl ṭi hna lai tiah anmah he consultation le cooperate tuah i rianṭuan a hau. Cucaah immediately i kan request mi cun Kawlram cozah nih hin Malaysia cozah sinah khi approach tuah sehlaw nawl a herh ahcun nawl ko hna seh ti i khin recommendation kan rak pek. Cucu Daw Aung San Suu Kyi State Council a kungṭai zong nih khin August thla kha kal a rak i tim. Kanmah zong kan lung a ra tho cio ngai sihmanhsehlaw Rohingya issue kha rak kai in anmah karlak ah misunderstanding i theithiam lonak tete a ra chuak ṭhan. I mah kal i timi vialte kha cancel an ra tuah. I tuni tiang hin Malaysia cozah Prime Minister Najib le kan Kawlram i uktu hna khi an i pehtlai nan relationship khi cu tluk a ṭha ti lo. Naingai hi aya in Rohingya khin politics i an play cang. Southeast Asia vialte zong khi tu khin play cang hna. Cu tikah Kawlram cozah khi harnak dirhmun an dirhmun khi har ngaingai. Zeiti thla hika a zate kan phishi kho lai. Cun political zong international community zong ah kan hmai kan kan piak kho fawn lai ti khin an dirhmun khi dirhmun fawi cu si lo. Sihmanhsehlaw humanitarian at risk le harnak taktak a tonmi an si caah naingai kha cu bei phe hau tiah kan ti. Refugee kong ahcun. I chiari in frank, honest le constructive taktak in mah stakeholders pawl vialte khi a si khua ahcun G2E i ton i Cuka cu UNHCR aa tel lai, observer si, facilitator si, cun US cozah leadership le encouragement aa tel lai. Cun third parties CSO pawl zong an i tel hna lai ka ti khan comprehensive solution khi tuah ahcun cucun a phi taktak a caan sau tiang in a ngul hnga dingmi a phi taktak a si lai tiah kan ruah. Si a ṭha ngai te tampi na kan leh i a donghnak lei ah van lut ko si law refugee hi cu international level in cun American hi tampi ka lami si ti ko si law tamrah thar a rak lut cang i atu hi kum cheu reng lo kan kal cang. Hi zawn ah hin te American cozah sin zong han te kanmah Chin community in ti zeitin thla kan luh hnawh ve lai kanmah the reality situation taktak kha zeitin dah anmah sinah kan phakter hna lai. Cucun American cozah hi te kanmah nih zeitin thla lobby tuah herh ko zei zawn zei zawn ah thla timi kanmah lei in ṭuan khawh ding miphun um ma? E ṭuanvo kan nei ding hna kan tuah khawhmi tampi a um. E advocacy kan lut tikah thil pahnih lengmah e kalpi a hau. A pakhatnak ah kan need base ti usilaw kan herh humanitarian harnak kan ton i protection a phi kan herh timi khi kan chim lengmang a hau. Cucun kan ram dirhmun Naingai tu lio a cangmi khi kir khawh nga lo timi tuan i kan chim bantuk khan kan chim lengmang a hau. Cun Malaysia ram ah kan um kho hna lo, Malaysia cozah in policy si lo timi kha kan fiangter lengmang a hau. Thil pakhat a biapi ngaimi cun Malaysia cozah khin 1951 UN Refugee Convention signatory si lo cucun sign a thut lo a hna tla lo tinak si. Refugee khi protection himnak ka pek hna lai timi hnatlaknak mi a thutmi cozah si lo tikah kan lak duh lo nan duh ni in nan kal lai kan tlai hna lai kan an duh ni an tuah khawh tinak si. Asinain khi ṭuanvo a ngei lo upadi ya in. Sihmanhsehlaw ṭuanvo a ngeimi cu humanitarian lawngte i minu le minu humanitarian perspective ground lawngte i khin atu tiang khin a ṭha duh ah ka talei chim ahcun a ṭha duh a ṭha kho ṭha duh lo ṭha duh lo kho ti khin chim kho seh. Kha dirhmun kha international community le US cozah zong ah kan chim peng a hau. Kan her ko, kan kir kho lo, khi ka Malaysia cu sin zong ah kan um kho lo. Tha country resettlement hi kan caah tuni tiang ahcun a phi ṭha bikmi si ko timi khi fiang tein decision makers pawl le policy makers pawl sinah khin kan lupi peng a hau. Cun a pahnihnak ah hika kan phanh tikah minung mah le mah kut le ke ah dir khomi mi caah zawn a ṭhahnemmi miphun kan si timi khi kan langhter kho lengmang a herh. Cucu kan miphun hi Chin miphun hi USA kan phanh tikah mi hnahnawh tuk mi hnahnawh pe lomi sipuayi aya pinyayi aya upre aya cun social thu thu dirnak kong siseh kanmah te a dir khomi cun a aumi mi mi caah tiang in ṭhathnemnak a chuakpimi productive le contributed citizens ti ko si law mah miphun cu kan si timi khi kan piak kho lengmang a hau. State government si zong ah siseh cun federal government decision makers pawl si zong khi mah khi kan lupi lengmang hau. Zeicahtiah cun economic theory pakhat a um i cu aho paopaoh nih khi decision kan tuahmi khi self interest mah duhnak khi aa tel peng ti khi a si. Cucun US cozah zong nih hin humanitarian min in refugee ralzam vawleicungpi khi a lak ko nain an ram ah ra phan tikah mah miphun le mah pumpak refugee kan ram caah a ṭhahnem lai maw timi khi an zoh pah lengmang. Cucaah atu tahchun ah kan hika Indianapolis ah USA ah college high school graduate college a kaimi atu hi zakhat ah 83 kan si tukum hna cun atu hi mah nak ka man khi kan sang deuh kho men. E mah hna kha kan lupi peng a hau. He kan kan ṭhahnem ko dakaw. Cun rian tampi kan i zuam hna. Sianginn kai lawng si lo rian tampi kan i zuam, rian tampi kan i zuam te me cun rian kan ṭuan i phaisa kan hmu phaisa kan hmu ahcun tax kan pek. Cun inn le lo le kan cawkmi midang bantukin phamet ah ummi kan si lo. Inn kan cawk ahcun property tax kan pe. Property tax kan pe ahcun hika ngaingai ti ahcun hika kan school pawl zong khin kan sianginn pawl zong khi kanmah sianginn a si cang. Zeicahtiah kan tax pekmi he kan cawkmi le salary khi teachers le vialte khi kan pekmi a si. Cu vialte cun an hnakhaw ah lut ding i kha kan tuah peng a hau. Cun a pathumnak a biapi bikmi cun Chin ethnic kan si, cucun Chin miphun kan si, miphun dang kan ti lai, miphun minorities kan si, cun Khrihfa kan si timi khi kan tel chih lengmang a hau. Mah cucu kan limi le a dang si lo, a simi taktak kan si. E, Cu kan ti khawhnak ding caah cun federal government pi le president level an policy khi theichih a hau. A foinak i chim ahcun kanmah Chinmi cu ngaingai ti ahcun unu khei lio te i khan Buddha bata nih hluamo i kanmah Khrihfa kha thli te i kha sasar kan ra si cang. Mah ka te i kha deuh te kan ra si ti cang a foinak i chim ahcun. Ne Win a rak kai ṭhan i kan ca vialte cawn kho lo ding an ka tuah. Zeicahtiah ca timi cu miphun pakhat sinah a biapimi thil a si. Cun Tan Shwe nih a rak kai ṭhan i zeithla Pu Tan Shwe nih tuah ti si ahcun kan national identity kan miphun sinak kha thlau ding in miphun Chin national timi kha a um lo. Chin state timi lawng nan nei. Cucaah cun Chin National Day celebrate nan tuah kho hna lo. Chin state nan duh ahcun nan tuah khawh tiah a ti ṭhan. Cucu kan zoh lengmang tikah kan miphun sinak kha thlau ding kha an duhmi a si. Kan Khrihfa sinak zong kha thlau ding an duhmi a si. Cu thil pahnih cu i tlai lengmang a hau. Cuti kan ti ahcun khi upadi aya siseh cun international law morally siseh mah kha kan teinak kanmah kan himnak zong si i cun advocacy ah kan teinak zong si. TCS na tu kha nikum khan voi khat atu voi khat voi hnihnak nan tlawn a si cang i cu ahcun te atu American policy sining zong tampi research nan tuah lai tiah ka zumh i atu ahhin te zei ti zeitluk fang thla American cozah kan ti la ti federal government tiang in zeitluk tiang thla ah luhpi nan luhpi khawhmi um el maw hei ti bantuk maw report nan pekmi hna um el maw? Federal cozah ah kan lut tikah hin pahnih i a um. State Department an timi na ngai China Wunci Thana ah kan lut i annih nih cun hi hna miphun hi hna a ummi hika ram ah ummi hi cuzah cu kan lak a hau ko. Hi bantuk thil a si ruangah hi tiah tiah propose a tuahmi an si. Cu hnu ah Congress a um i Congress nih mah khakha zoh ṭhan i anmah nih an duhpi an hnatlakpi si ahcun mah khakha an hnatla nih khan President nih sign a thut lai i fiscal year timi FY 2027 maw 18 maw ti khan lak ṭhan khi si. Atu ah hi a biapi caan lio te a si zeicahtiah 2008 fiscal year 2018 caah khan State Department nih mah pawl vialte kha pyusu lio si. Pyusu lai i August thla September ah hin Congress lei an submit lai ma kha kha. Congress nih zo lai i kir ṭhan lai in khati khan an pahnih karlak ah khan hna tlapi si ahcun President nih khan October first week ah khin a min a thu lai i cucu 2018 2018 fiscal year an lak hnga dingmi zat le miphun kha aa fiang lai ṭi te lai. Cucaah cun atu te hi kan lupi ṭhan a haunak cu si. Kan hnu kum ah kha kan ra lupi thei bantuk in an hnar a tla hi zat kan hnu kum ah khan thong 12 kan ra lak lai an ti. Tukum hi cun mah zat kha cu si ti lai lo timi aa fiang ko tiah kan ruah. Zeicahtiah cun President thar administration thar a rak kai tikah 2017 fiscal year hmanh ah khan tuan deuh i fiscal year tuan deuh administration nih rak tuahmi tatei tattaung an timi khan atu ah thau sung ah an thum hna. I atu i kan ti hnga dingmi cu zei khom a si ah an thum hmanh ah khan kan miphun le Khrihfa kan sinak khan va lutpi i a zeimaw zat maw cun a va tlawm deuh hmanh ah kha va i tel thiamthiam ding i khan kan i timmi le kan rian cu si. I kan kal ṭhan lai Washington DC ah mah vialte kan lutpi lai. Cu kan hnu kum ah report kan ra tuahmi zong kan share dih cang tukum ah kan tuah ṭhan lai. A fawinak i chim ahcun kum khat ah voikhat voi hnih cun pohman i mah kha kha kan lutpi hna. I kan rualchanmi cu zei khom a si hmanh ah Khrihfa kan sinak le Chin miphun kan sinak te kha zeimaw zat cu an ka lak rih ko lai timi khi ruahchannak kan nei. Sinangmah na theih tawk ah kha bantuk i kanmah thil sining taktak khi a luhpimi a phoih si kan ti lai cu organization maw a dangdang non-profit pawl dang dangdang zong cucun zapi kan theih tawk ah CHRO hei ti bantuk maw kha bantuk tete khan teh midang dang nih teh a ṭuantu an um maw? An um pah ko lai. CHR rianṭuannak khi biapi ngaingai. Anmah rianṭuannak khi luanciami kum 20 ah biatak te i kan ram chungah human rights violations biaknak lei siseh, miphun kong lei siseh, minung covo an hrawkmi ralkap nih hrawkmi vialte khi ṭha te zoh i ti khawh tawk i pyusumi bu si i mah khi khi international community US cozah le UNHCR zong nih ṭha te an zohmi an relmi mah source khi an hmangmi a si. Atu zong ah hin UNH CHRO he ṭha te pehtlaihnak kan nei ko. Atu i kan chim i tuan deuh i assessment kan tuah ning le zeithla kan ram dirhmun si biaknak kong ah freedom kan nei taktak maw taktak lo maw kan miphun sinak kong ah freedom taktak kan nei maw nei lo maw self determination timi freedom taktak khin kan nei maw democracy taktak kan nei maw timi kan ruahnak le kan hmuhning kha ai khat dih hna. Anmah siseh cun a dang organization CBC USA zong he zeimaw zat a luan ciami ah khan rian an rak ṭuan ti ah ka theih. Personal i a tuahmi zong tampi na um ko lai. Mah vialte khi kan duhmi cun atu i kan chim i thil a sining le assessment kha common understand i kan ruah ni kha i khat dih hna sehlaw timi kha kan duh. MP, Chin MP vialte zong Naypyidaw ah kan i ton. Cun Rangoon ah atu CHR siseh, cun LBC upa te siseh, cun Malaysia zong ah atu upa vialte siseh, cun hika zong ah hin kan Khrihfabu le kan community upa te siseh, a zeimawzat kan i tong cang hna. A zeimawzat maw i ton rih kan i tim. Chin State cozah zong ah kan hnu kum ah ṭha te i mah kha brief hi kan pek cang. Recommendation zong kan pek. Atu ahcun kan rak kir kho rih lai lo, zeicahtiah atu bantuk dirhmun kha si. Sihmanhsehlaw kan rak kir dih si ahcun Hakha hna khi si khawh ahcun Hakha khua thar hna khi kan zate rak kir kho hna usih law kan rak kir tik zong ah khin Kute kha shishi dignity, human dignity te he rak kir khawh te khi a ṭha bikmi a si i ahohmanh na kir duh lomi kan um lo. Kan ram le kan khua kan ngai dih hna, kan ram le kan khua hauthla tlikter duh hna lai. Um kho lo i ralkap chin i tuar ruangah si ko. Sihmanhsehlaw kan rak kir ṭhan ahcun dignity te kan rak kir ṭhan lai i cu caan te ahcun nanmah zong nih Okay, welcome te nan rak ka cohlan nak lai ti zawn kan nawl chih hna. Sihmanhsehlaw tu cu a caan a si rih lo tiah kan ruah. Tuan deuh in nangmah zawn in chim bantuk khan UNHCR nih Volunteer repatriation timi program a tuah duh ruangah Hakha ah khin UNHCR office kum hnih a tuah. Cuka ahcun a kirmi minung pahnih te lawng a um. Cucu failed program a si. A ongmi lo caah anmah zong nih an chuak tak ṭhan hna. Anmah zong nih atu UNHCR ṭha te kan i ruah tikah mah kha a ong lo in mah hi kan promote fawn lo. Volunteer repatriation timi zeitik hmanh ah kan promote hna lo. Kir u ti zong kan ti lai lo. Zeitik hmanh ah cucu nangka upre he ai kalmi zong si caah mah kong hi kan ruahnak ai khat ko ee tiah anmah he zong ṭha te i theithiamnak kha kan nei cang hna. Mah cucu kan Chin miphun vialte zong nih upa te ho paoh nih mah kha kha common understanding chia hna usih law timi kan duh ngai. Si. Kan lawm tuk. Ka na rak zohtu zong tampi tulio kan sining ah nan fiang lai tiah ka ruah i ka hin caan tampi zong a kan pe i a sining tak te zong kha a kan hrilhfiahtu kan kan nu Laisa cung zong kan lawm tuk ti kha ka hin kan chim ka duh. Ka lawm. Ka lawm ve.